Adata yun, ti may kalima nga lawas, ti may katlo nga quarter. Ti leksyon tay tagtakot, Panagsasaruno, dagiti mapaspasamak. Kitaan kayo man, ti tiyempo ita, na init, na turo, na ulap, na bagyo, pino na angin nga ta. Gusto, itakat na init, kumansyon tay man nga rod ubing, napauluan ti anya ti tiyempo ita nga aldaw. Panagsasaruno, dagiti mapaspasamak. Kadyo na tayo pa'y ti may sa kanta, ana pauluan ti pagbugo ti ima. Hagbugo ti ima, tangno baris ken matay, hanggang nga igaman, iwan agong ken mata, kaplo COVID-19, kataday manaka. Kanayon ang Christmas, pinagagol kalata. Agbugo ti ima, tangno baris ken matay, hanggang nga igaman, iwan agong ken mata, kaplo COVID-19, kataday manaka. Kanayon ang Christmas, pinagagol kalata. Kanayon ang Christmas, pinagagol kalata. Kitaan tayo daytoy nga ladawan, adda numero nakakabil kat iso pagbasaran tayo, ti umuna aging ganaudi ana pasamak. Umuna nga bilang kat itlog ti tokak. May kadwa kat nagbalinan nga bayek. May katlo dumakkel ken naadaan ti sakana. May kapat nga bilang kat nagbalin daytoy nga ubing nga tukak. May kalima nga bilang kat nagbalin nga nataengan nga tukaken ken mabalin manen nga agitlog. Daytoy ket pagbasaran dagiti panagsasaruno ti mapaspasamak. Kitaan tayo met ti sumaruno nga ladawan. Daytoy ket panagsasaruno dagiti mapaspasamak matlaeng. Naadaan ti bilang wenno numero na daytoy. Maysa aging gatalo. Umuna nga bilang ket buo pay daytoy a mansanas. May kadua ket nakagatanen ti mansanas ken may katlo nga bilang ket naibusen ti mansanas. Padasen tayo nga sungbatan dagitoy a saludsod. Kitaan dagiti ladawan, ammom no anya ti napasamak, ibaga ti husto nga umuna may kadua ken may katlo nga napasamak. Ito iti umuna nga napasamak, may kadwa, may katlo. Kitaan dagiti ladawan, ammom no anya ti napasamak, ibaga ti husto nga umuna may kadwa ken may katlo nga napasamak. Daytoy iti umuna, may kadwa ken may katlo na laing. Kitaan dagiti ladawan, ammom no anya ti napasamak, ibaga ti husto nga umuna may kadwa ken may katlo nga napasamak. Daytoy iti umuna,
may kadwa ken may katlo, naglaing. Kitaan dagiti ladawan, amom no anya tinapasamak, ibaga ti usto nga umuna may kadwa ken may katlo nga napasamak. Daytoy ti umuna, may kadwa ken may katlo, nalaing ubing. Adalan ti tunggal ladawan, ikan ti bilang maysa, dua, talo, ken upat, kahon ti usto a panagsasaruno dagiti mapaspasamak. Daytoy ti umuna, may kadwa, may katlo, may kapat, nalaing ubing. May kadwa nga aramidan, pilyan kadagiti ladawan nga adda ti mabali na sumaruno a mapasamak. Timbukalan iti sungbat. Inggatangan da isuna iti lobo. Ti lobo ket timmayap. Anya iti sumaruno nga mapasamak. Kusto, ti ubing ket agsangit. Pilyan kadagiti ladawan, ti mabali na sumaruno a mapasamak. Timbukalan ti sungbat. Nagmula di ubing iti bukal. Sinibugan na daytoy, inya ti sumaruno a mapasamak. Kusto, daytoy ket agsaringit nga dumakkel. Nalalaing ubing, ikan kay nga ro ti talo nga stars ti panagdangagyo. Aramidan ti pagtaengan. Ikan ti bilang maysa, dua, talo, ken upat, jay ladawan ti usto a panagsasaruno dagiti mapaspasamak. Mabalin nyo nga i-post daytoy nga video tapno masungbatan daytoy nga aramidan dita pagtaengan nyo. Kasta nga rod, agyamyamanak ti panagdangdangagyo ubing, sapay la kumat at damanan na adalyo itatanga aldaw. Inton sumaruno manan nga video lesson. Bye!